Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕхи алыхуызон къабӕзты ӕнтыстджынӕй куы равдисынц, уӕд не ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон куыннӕ вӕййы, сӕрыстыр сӕ вӕййӕм. Уыцы-иу рӕстӕгӕй ӕмбарӕм, цӕмӕй сыл сомбоны ӕфта, ууыл абон кусын хъӕуы. Уый хауы наукӕйы райрӕзтмӕ дӕр. Абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц наукӕйы бон. Ӕхсызгонӕй нӕ бон зӕгъын у, ам дӕр ирыстойнӕгтӕ раззагдӕрты номхыгъды кӕй сты. Стӕй иугӕр сомбон ӕмӕ фидӕныл ныхас рацыд, уӕд сабиты ӕнӕрхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Цавӕр фадӕттӕ сын ис, цӕмӕй ӕнӕниз ӕмӕ фидарӕй рӕзой, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Уӕ изӕр хорз. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр куыд загътон, абон Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц наукӕйы бон. Уымӕ гӕсгӕ абон не студимӕ ӕрбахуыдтам, уыцы къабазы ӕнтыстджынӕй чи кусы, ахӕм цалдӕр фӕлтӕры минӕвӕрттӕ. Ӕмӕ уын сӕ ныртӕккӕ бацамондзынӕн. Сокаты Дианӕ, филологон наукӕты доктор, Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты раззагдӕр наукон кусӕг. Бӕдтиаты Алыбег, биологон наукӕты кандидат, биомедицинон технологиты лабораторийы хистӕр наукон кусӕг. Ӕмӕ Гӕбӕраты Ӕхсар, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центры геофизикон институты наукон секретарь. Никуы ницӕмӕй фӕрӕдыдтӕн, раст уӕ бацамыдтон. Ӕмӕ уын фыццаджыдӕр мӕ зӕрды ис зӕгъын бузныг ӕмӕ раарфӕ кӕнын уӕ куысты фӕдыл. Сымах руаджы, гыццыл хистӕр чи у, ӕрыгондӕр чи у, сымах руаджы наукӕ кӕны хъӕздыгдӕр. Цы нӕ зыдтам, уыцы зонындзинӕдтӕ райсӕм ӕмӕ сӕ фенӕм, байхъусӕм, базонӕм, ӕмӕ уый ӕрмӕстдӕр сымах ӕмӕ уе мкусджыты фӕрцы. Ӕмӕ уын иу хатт бузныг. Диана, дӕуӕй уал райдайон, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ӕмӕ иугӕр филологон наукӕты кандидат ӕмӕ куыд зонын, афтӕмӕй фольклор иртасӕг дӕр дӕ, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕкӕрон бынтӕ сты. Уымӕн ӕмӕ незамантӕй махӕн бирӕ цыдӕртӕ баззади. Ӕмӕ цы бакуыстат, уымӕн ныры онг бирӕ хӕттыты уыдыстӕм ӕвдисӕнтӕ, фӕлӕ ныр та нӕ зӕрдӕтӕ цӕмӕй барухс кӕндзыстут ӕмӕ цавӕр цымыдисаг проекттыл кусут? Мӕнӕ фольклорыл нӕ дзурыс ӕмӕ уый тыххӕй дын зӕгъдзынӕн афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ цы аз аивгъуыдта, уыцы азы дӕр хъуамӕ ацыдаиккам экспедици, фольклорон экспедици, стӕй ма дзы этнографион куыстыты дӕр фӕкӕнӕм. Ам дӕр хъуамӕ уыдаид ӕмӕ Хуссары. Фӕлӕ нӕ рауади, зонут, о, низаххос, зонут, хабар куыд у. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы аз уыцы хъуыддагыл бакусдзыстӕм, ӕмӕ ӕрӕмбырд кӕндзыстӕм ног ӕрмӕджытӕ, ног аргъӕуттӕ, Нарты кадджытӕ нал и, фӕлӕ ног ӕмбисӕндтӕ, ног таурӕгътӕ, уыдон ма сты. Адӕм, адӕм ма сӕ дзурынц. Ныртӕккӕ та цӕуыл кусут? Цы бацӕттӕ кодтат? Ома, на отдел На, ӕмткӕй гуманитарон иртӕстыты институт. Бирӕ цӕуылдӕрты. Мӕнӕн нын иу тынг хорз проект аивгъуыдта, ӕмӕ дзы чиныг дӕр рацыдис, Алания та дӕ зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ афтӕ бауарзтой адӕм, иу фондз азы фӕкуыстам уыцы проектыл. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, чиныг куы бакӕсой, уӕддӕр сӕ зӕрдӕтӕ райдзысты. Стыр куыст у. Ӕмӕ йыл бакуыстой фольклористтӕ, лингвисттӕ, историктӕ, этнографтӕ, философтӕ, фӕсарӕйнаг ученыйтӕ, специалисттӕ, уыдон дӕр дзы. Ӕмӕ дзы фылдӕр цавӕр ӕрмӕджытӕ ис? Цалдӕр специалисты нӕмттӕ ранымадтай, нӕ фольклор дӕр, историк дӕр, афтӕ дарддӕр. Чиныджы та куыд фыст уыдзысты? Зӕгъӕм, хицӕнӕй фольклор, хицӕнӕй истори. Афтӕ нӕу, ахӕм принцип нӕу, алфавитный принцип у. Йӕ ном дӕр йӕхи у, Алания та да я. Цӕмӕй йӕ фӕбӕлвырддӕр кӕнай мӕ фӕнды. Райдайжыт буква А, буква Э дӕр дзы ис ирон буква, стет суанг яма. Ӕмӕ уыцы дамгъӕйыл цы ӕрмӕджытӕ ис, уыдон, нӕ? О, иу ӕртӕ цыппар. Иу дамгъӕ та иу фондз ӕрмӕджы дӕр вӕййы. Йӕ аразӕг ды уыдтӕ, нӕ? Йӕ составитель. Фӕлӕ дзы бирӕ адӕм бакуыстой. Стет тынг хорз ӕрмӕг ныффыста нӕ директор Хъаныхъуаты Зӕлинӕ, раззаг ӕрмӕг. Ныхас ныффыста, О, о. Вступительная статья, да, очень хорошая. Ӕмӕ дӕ уӕдӕ афӕрсон, Диана, мӕнмӕ кӕддӕриддӕр цымыдисаг фӕкӕсы. Йе зӕгъӕм, мын ахӕм ӕмбырдгӕндтӕ куы рацӕуынц, уӕд уый иртасӕн куыст ногӕй райдайут ӕви уӕ рӕбыны, уӕ архивты, уӕ рӕбынты цы уыди, уыдон систат, иумӕйаг хуызы сӕ сывӕрдтат ӕмӕ ма сӕм цыдӕртӕ бафтыдтат? Тынг хорз ӕй бамбӕрстай, нӕ рӕбыны, стӕй нӕ архивтӕ дӕр тынг дынджыр сты, тынг стыр архивтӕ нын ис. Уый алчидӕр зоны, Соиксийы архив у стыр ӕмӕ диссаг, цымыдисаг. Фӕлӕ дзы нӕ ног цыдӕр хъуыдытӕ дӕр бафтыдтам уыцы ӕрмӕджыты. Стӕй сӕ концептуалон ныффыстам, уымӕн ӕмӕ хъуамӕ алы ӕрмӕджы дӕр хъуамӕ мах равдыстаиккам адӕмӕн, Стӕй ӕндӕр специалисттӕн, мӕнӕ Кавказы специалисттӕн, Уӕрӕсейы специалисттӕн, суанг иннӕ адӕмтӕн, иннӕ адӕмтӕн дӕр. Уый ӕмӕ алантӕ ӕмӕ ирон адӕм тынг баст сты кӕрӕдзиуыл. Ома та нӕ уидӕгтӕм аздӕхтыстӕм ногӕй, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ахсджиаг ныхас у ныры дуджы уыцы фарста. Ӕмӕ цӕмӕй адӕймаг размӕ цӕуа, цӕмӕй йӕ къухы цыдӕртӕ ӕфта, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, удыхъӕдӕй, буарӕй уа фидар. Ууыл та архайы биологи. Раст ӕмбарын, Алымбег? Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕн уӕ лаборатори гыццыл ӕндӕр куыст кӕны. Ермана ёй ногдзинӕдтимӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтимӕ дӕр базонгӕ кӕн. Сымах цӕмӕй раппӕлдзыстут? Цӕмӕй раппӕлдзӕн? Ӕз ма кусын ВНЦ, Институт биомедицинских исследований хонӕм. А ноджы ма кусын паддзахадон университеты. Ӕмӕ ӕртӕккӕ Академия наукмӕ паддзахон университет бастдзинад ис иумиаг лаборатори скодтой, мӕ уым дӕр кусын. Ӕмӕ мӕнӕ бынтон цалдӕр бон размӕ байгом кодтой мӕ ног лаборатори. Нӕ ректор тынг бакуыста ӕмӕ балхӕдтой кусӕн дзаумӕттӕ хорз, зынаргъ, кӕцытӕм рагӕй бӕллыдыстӕм, ӕххӕлдӕр нӕ уыдыстӕм, ахӕм дзаумӕттӕн ахӕм кусӕн Цин уыл кӕнӕм, уыдон не ппӕт дӕр. Ӕмӕ уый дыууӕрдыгӕй дӕр хорз у. Сӕ тыххӕй институты ӕмӕ университеты уыцы бастдзинад уый фӕсивӕдӕн тынг хорз у, фӕсивӕдӕн. Ам ис наукӕ дӕр дзы ис, ӕмӕ дзы ис ахуырдзинад дӕр. Мӕ кӕд иуылдӕр нӕ, уӕддӕр дзы 10 адӕймагӕй иу куы рацӕуа наукӕрдӕм ахуырдзинадӕй, уӕд уый стыр хабар. Тӕккӕ дӕхӕдӕг мӕнӕ ӕрдӕбон куыд дзырдтай, наукӕмӕ сӕ хъус фӕсивӕд тынг нӕ дарынц, не здӕхынц, фӕлӕ ис уӕддӕр. Дӕхӕдӕг райдыдтай уыцы ныхас мӕ дарддӕр ахӕссӕм. О, ис уӕддӕр цӕуынц. Ӕрдӕбон загътай, 100 адӕймагӕй иу куы сразӕнгард уа. 10 адӕймагӕй иу, 10 адӕймагӕй иу. Ӕмӕ уый гыццыл бӕрӕггӕнӕн у ӕви афтӕ хорзыл нымад? Нӕу гыццыл бӕрӕггӕнӕг. Хорз у, нӕ? Дӕсӕй иу. О, дӕсӕй дзы иу куы рацӕуа, уӕд махмӕ кусын байдайынц ӕрнӕми мӕнӕ фӕсивӕдӕй, ӕрыгон фӕсивӕдӕй, фыццӕгӕм курсӕй. Истам цыппӕрӕм, истам дыккаг, ӕртыккаг, фӕлӕ фыццаг мӕнӕ фыццаг курсы куы райда ахуыр кӕнын, уӕд уже йӕ бон у къухӕй кусын. Мӕнӕ ма дӕ бон куыд загъта, уӕддӕр естественные науки уыдон зындӕр сты. Уым хъӕуы цӕмӕй архайай, уым хъӕуы сырдтимӕ, уым кӕм уырытӕ, кӕм цӕуы кусай, адӕмыл уыцы ӕддӕ нӕ Стӕй тӕссаг дӕр у, нӕ? Тӕссаг уыйбӕрц дӕр нӕу, фӕлӕ дзы кусын бирӕ хъӕуы. Стӕй уый дӕр ма дзы сӕрӕй хъуыды кӕнын бирӕ зындӕр у. Мӕнӕ мӕхицӕй зон. Сӕрӕй фӕлтау беле бакус, беле ӕнцондӕр у. Сӕрӕй та бирӕ. Уӕхи дӕр нӕ фарстон, заводы чи кусы, уымӕн дӕр уӕззау. Нӕ, уый дӕр уымӕн дӕр зын у, уымӕн дӕр зын у, фӕлӕ фӕлӕ кӕны алы куыст дӕр, алы куыстӕн дӕр ӕгъдау кӕнын хъӕуы, кадын хъӕуы. Фӕлӕ наукӕ уӕлдай уым сӕрӕй бирӕ кусын хъӕуы. Стӕй ма мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй уым хъуамӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕлӕрвты курдиатӕй кӕнӕ Хуыцауы цӕхӕрӕй хайджын фӕуай. Ӕви уый дӕ фыдӕбоны руаджы у ӕрмӕстдӕр? Сӕ дыууӕ дӕр. Сӕ дыууӕ дӕр. Нӕ фыдӕбонӕй дзы ницы уа ӕппындӕр. Ӕмӕ ӕртӕккӕ рӕстӕджы, ну, ӕртӕккӕ нӕ хицауад сӕ хъус дарынц уже, цы, цы мӕнӕ паддзахадон университеты сты, цы институты мӕ тынг ӕххуыс кӕнынц. Фӕстаг мӕ фондз аз кусын институты, мӕ кӕсын, мӕ бонӕй-бон хуыздӕр уавӕртӕ хуыздӕр кӕнынц, кусӕн уавӕртӕ. Цы мӕ фӕнды сымах афӕрсын, ӕртӕккӕ нӕм режиссертӕ фӕкӕсдзысты ӕмӕ плазмӕйыл равдисдзысты статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕй кӕцыдӕртӕ. Ӕз та уал ӕй рагацау зӕгъдзынӕн. 2002 фыццӕгӕм азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ куы сарӕзтой ӕрфарст, ома Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй фылдӕр цавӕр къабӕзтыл хардзгонд цӕуынц фӕрӕзтӕ, уӕд ӕппӕты фыццаг бынаты уыдысты мӕнӕ наукон-технологон райрӕзт. Ома технологитӕ рӕзынц, нӕ мах сӕ нанотехнологитӕ хонӕм, куыдфӕнды сӕ хонӕм, фӕлӕ техникӕ. Дыккаг бынаты ис космос, ӕртыккаг электрон бастдзинӕдтӕ ӕмӕ радиотехникӕ, цыппӕрӕм ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ мӕмӕ та цымыдисаг фӕкаст, мӕнӕ ды цы дзырдтай, уымӕ гӕсгӕ. Уырыссагау хины, естественно, математический, нӕ? Ома ӕрдзимӕ баст чи сты ӕмӕ бӕлвырд зонындзинӕдтӕ ӕвдисын кӕм хъӕуы, уыцы наукӕтӕ. Ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыдоныл къаддӕр хардзгонд цӕуы. Уый раст Сымахмӕ раст у? Уый раст нӕу. Нӕу раст уый. Ӕмбарын ӕй, космос дӕр хъуамӕ рӕза, нӕ технологитӕ дӕр хъуамӕ рӕзой. Фӕлӕ ӕрвылбон цӕимӕ ӕмбӕлӕм, уыцы наукӕтыл биноныгдӕрӕй куы нӕ кусӕм, уӕд мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр йӕ кой хуымӕтӕджы не скодтам, цы низтӕ апарахат вӕййынц дӕнцӕгӕн, нӕ, уыдоны раз лӕмӕгъ разынӕм. Йер зӕгъӕм, ды цы аивис уыцы хъуыддаджы? Фыццаджыдӕр хъус дарын хъӕуы, ты куыд загътай, биологи, медицина, алы алы наукӕйы къабӕзты къабӕзтӕ иууылдӕр ахсджиаг сты. Фӕлӕ биологи медицинайы хауы фыццаджыдӕр адӕймаг, йе нӕниздзинад. Мӕ нӕ хъус куы не рдарӕм, уӕд нӕ дарддӕр цард зындӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ ма дӕ уӕд афӕрсон, иугӕр 2000 фыццӕгӕм аз наукӕ ӕмӕ технологиты афӕдзыл нымад уыди, уӕд уын баххуыс кодтой, уый бӕрӕг у. Фӕлӕ исты ӕнтыстдзинӕдтӕ уӕ къухы бафтыди? Гыццыгай ӕнтысы. Тагъд нӕ уайы, мӕнӕ куыд фӕдзурынц, хохы цъупмӕ ис сӕйрагдӕр у фӕндаг, цель. Фӕндӕгтӕ алозӕттӕ ис, фӕлӕ куы цӕуай, о, уӕд ӕм уӕддӕр фӕндаг ссардзынӕ, сӕ кусын хъӕуы. Ныр та Ӕхсары афӕрсон, мӕнӕ ацы бӕрӕггӕнӕнтӕм кӕсгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ та уынӕм алы паддзахӕдты цал проценты, йе фтиӕгтӕй цал проценты хардзгонд цӕуы наукӕйыл, ой, ӕмӕ Уӕрӕсе хардз кӕны иуӕнӕхъӕн ӕмӕ иу-дӕсӕм хай проценты. Иннӕтимӕ абаргӕ, ома. Ӕппӕтӕй фылдӕр сты корейӕгтӕ, Ирмӕм нӕ зынды, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ цыппар ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууын цыппар сӕдӕйӕм хайы. Ӕрдӕбон цӕмӕ кастыстӕм, уым раззагдӕр бынаты уыди технологитӕ. Ды дӕр уыдонимӕ баст дӕ. Ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, ӕрдӕбон дӕр ӕй дзырдтам, ныр фӕсивӕдӕй йе ргом наукӕмӕ чи аздахы, уыдон фылдӕр кӕнӕ гуманитарон предметтӕм се ргом аздахынц, кӕнӕ та технологитӕм. Дӕумӕ гӕсгӕ цӕмӕн афтӕ? Мӕхӕдӕг геофизикон институты кусын дӕс азы. Куы ӕрбацыдтӕн, гъеуӕд дӕр мын цымыдисаг мӕм фӕкасти, цы темӕтыл кусынц адӕм. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ институты ӕрыгон адӕм, фӕсивӕд бирӕ кусынц, ӕрбацӕуынц, фӕфылдӕр сты. Фылдӕр цавӕр дисциплинӕтӕм гӕсгӕ, уый дӕр ма нын схъӕр кӕн. Ну, махӕн нӕ дисциплина у науки о земле, зӕгъгӕ, зӕххы коритӕ, кори иртасӕм. Мӕнӕ зӕгъӕм, ӕртӕ азы ӕххӕст кӕнӕм, ӕртӕ азы бӕрц ӕххӕст кодтам проект Уӕрӕсейы зонадон фонды грантмӕ гӕсгӕ ӕххӕст кодтам проект ӕмӕ иртастам лӕбырдтытӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ Фиагдоны, Луары, Зынцъары. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ног нӕуӕг оборудование, ног ифтонггӕрзтӕ райстам ӕмӕ фӕсивӕдмӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм Ӕмӕ иугӕр геофизикӕйы куыст кӕныс, уӕд та фӕрсон, ӕдас хъуамӕ уӕм, тӕссаг нын ницӕмӕй у? Тӕссаг ницӕмӕй у, хъуамӕ зонынад хъӕуы фылдӕр кӕнын. Хъахъхъӕн адӕмы. Зонынад хъӕуы фылдӕр кӕнын, нӕ зонындзинӕдтӕ. Цы лӕбырдтытӕ, цы зӕйтӕ, цъититӕ нӕм ис, ӕвдон тыххӕй. Ерын зӕгъӕм, ацы аз уыдзӕни 20 азы Колкайы цъити куы рацыди уыцы бонӕй, уыцы азӕй. Ӕмӕ гъевӕд нӕ институты кусджытӕ, ӕз уым нӕ куыстон нырма 2000 дыккӕгӕм азы, фӕлӕ нӕ институты кусджытӕ иртастой, райдыдтой иртасын уыцы Йӕ уавӕр, нӕ? Йӕ уавӕр ӕмӕ, зӕгъӕм, ивӕддӕр уыдысты нын йӕ алыварсы станцӕтӕ, сейсмологон станцитӕ абон дӕр кусынц. 2012 азы Колкайӕн йӕ цуры сӕвӕрдтам нӕуӕг станци ӕмӕ алы аз цалдӕр хатт уырдӕм цӕуы альпинист нӕ институтӕй ӕмӕ уырдыгӕй ӕрбахӕссы. Мӕнӕ иу цасдӕр рӕстӕджы размӕ цы информаци райхъуысти, ома дзы цы хай баззади, уыцы цъитийы хайӕн, уый дӕлӕмӕ бырын райдыдта. Хӕрзцыбырӕй, тӕссаг у ӕви ма иу цасдӕр рӕстӕг йе мбынаты уыдзӕн? Ахуыргондтӕ куыд иртасынц, куыд ӕй зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы цъити 100 азы иу хатт кӕнӕ арӕхдӕр ӕртоны ӕмӕ ахӕм стыр идей. Ӕмӕ Ныр дзы чи баззади, уый ахӕм стыр нӕу, нӕ? Ӕмӕ ӕмбырд кӕны, ногӕй та ӕмбырд кӕны сындӕггай, ӕмӕ уымӕ хъӕуы кӕсын. Иртасын ӕй хъӕуы, цӕмӕй афонадыл истытӕ Ӕдасдзинад домӕнтӕ ххӕст кӕнӕм, нӕ? Хорз. Ныртӕккӕ та мӕ фӕнды, цӕмӕй иумӕ бакӕсӕм ме мкусӕг Ӕлборты Алисӕ цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ, ӕмӕ дзы кӕддӕра ссариккат фарстытӕ дзуапп раттын кӕмӕн хъӕуы. Кӕсӕм? Табуафси. Нӕ бӕстӕйы наукӕйы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыдоны хсӕн зындгонд филолог Абайты Васо, авиаконструктор Бериты Георгий, Уӕрӕсейы академийы медицинон наукӕты академик Берозты Темырболат. Ныры рӕстӕджы ӕрыгон адӕмы наукон куыст кӕнын нӕ фӕнды, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ йыл биноныгӕй кусынӕн кӕм рӕстӕг нӕ фаг кӕны, кӕм та ӕхцайы нӕ феххӕссы. Наукӕйы къӕпхӕныл цӕуын ӕнцон нӕу, уӕдӕ лӕвар дӕр нӕу. Уымӕн ӕмӕ алы уац ныммыхуыр кӕнынӕн дӕр фидын хъӕуы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты чи кусы, уыцы ӕрыгон ахуыргӕндтӕ исынц Абайты Васойы номыл стипенди. Фӕлӕ уыцы фадат алкӕмӕн нӕй. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕсивӕдӕй наукон куыст чи кӕны, уыдонмӕ хъӕуы фӕкӕсын. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма бахъӕуынц алыхуызон хъацӕнтӕ ӕлхӕнынӕн. Фӕлӕ, зӕгъӕм, Хӕххон паддзахадон аграрон университеты биотехнологийы факультеты студенттӕ ӕдыхст сты. Ӕппӕт хӕрдзтӕ паддзахад йӕхимӕ райста. Уӕдӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты та снысан кодтой преми «Бесконечность», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у, наукӕйы чи архайы, уыдонӕн ног уавӕртӕ аразын ӕмӕ сӕ разӕнгард кӕнын. Фӕстаг азты Хетӕгкаты Къостайы номыл университеты ахуыргӕндты къухы бафтыд бирӕ ног ӕнтыстытӕ. Уымӕн ӕвдисӕн сты Уӕрӕсейы наукон фонды цы гранттӕ рамбылдтой, уыдон. Уымӕй уӕлдай ма мегагранты конкурсы дӕр уыдысты хуыздӕрты хсӕн. Раппӕлыны аккаг у Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕндты хӕдзар дӕр. Ирыстоны наукӕ ӕвзӕр уавӕры ис, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ йыл алы бон куы нӕ кусай, уӕд размӕ нӕ цӕудзӕн. Уый тыххӕй та йӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕм паддзахад фылдӕр ӕргом здаха. Ӕлборты Алисӕ, Денис Ладик, сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Раиртӕстат, ӕцӕгӕн цавӕрдӕр фарстытӕ, нӕ? Ӕмӕ дзы сӕйрагдӕр уӕддӕр куы радих кӕнӕм, уӕд цы у? Ӕрыгӕттӕ ӕмӕ наукон Ӕрыгӕттӕм фӕкӕсын хъӕуы. Фӕкӕсын хъӕуы хцайы фӕрӕзтӕй. Наукӕ тӕккӕ рӕстӕджы наукӕ ӕнӕ хцайӕ ницы бакӕндзынӕ. Алы къахдзӕф дӕр хца. Мӕнӕ кусын фадат приборӕй дӕ иу дӕр хца сты. Ӕмӕ грант дӕр хорз у, фӕлӕ паддзахад йӕ хъус куы нӕ дара паддзахады ххуыс, уӕд тынг зын уыдзӕнис. Наукӕ. Уый канд техникон ифтонгдзинадӕй нӕ? Техникон, мызды хабар, алцы хабар дӕр. Ӕнӕуымӕй дзы ницы рауайдзӕни. Мӕ уый тыххӕй дӕр нӕ комынц. Змӕ абон дӕр загътон, сӕрзонд сӕры зын у. Иуӕй хорз у, куы дын ваййа, адӕймаг зӕрдӕ райы, ӕхсызгон вӕййы. Мӕнӕ мӕн сывӕллон дӕр нал дӕн. Фӕлӕ гыццыл исты куы рауайд, ахӕм ӕхсызгон цардӕймаг сӕрныр рцӕуы, о. Ӕмӕ уӕд кӕд аипп къӕйныхыл ма банымайат, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм афӕрсон. Ды бирӕ азты бакуыстай наукӕйы, Диана, ды дӕр ӕмӕ мӕнӕ ӕрыгон. Уе ртӕ дӕр. Йе зӕгъӕм, цас хъуамӕ иса наукон кусӕг, цӕмӕй цӕрыны фаг уа? Ӕрмӕстдӕр нымӕцтӕ зӕгъут, цыбырӕй, Диан. 50 тысяч рублей. Фӕндзайны? Фӕндзай. Алыбег? Уый пынгыцыл. Ӕппынкъаддӕр. Ӕз зӕгъын, Тынгыцыл, о. Ома дӕуӕн фӕндзай фаг у? Сӕдӕ къаддӕр хъуамӕ Ӕппынкъаддӕр. Сӕдӕ къаддӕр хъуамӕ уа. Ирыстоны сӕдӕ къаддӕр хъуамӕ уа. Цӕй тыххӕй дӕр ӕз нӕ зонын, алы бирӕ хабӕрттӕ мӕ дӕхи хцай кӕныс. О, ххуыс кӕнынц. Фӕстаг азты мӕ хатт загътон, цы паддзахадон университет сӕ хъус тынг дарын байдыдтой, цы институт. Фӕлӕ о, фӕстаг тынг райдтой. Ӕрыгоны дӕр бафӕрсӕм. Йе зӕгъӕм, ӕрыгӕтты та цас хъӕуы? Ӕвӕццӕгӕн, иннӕты цас хъӕуы. Зонадон кусджыты дӕр уыйбӕрц хъӕуы. Иннӕ адӕм На, зонадон куысты кӕн. Ер ды ӕрыгон лӕппу. Дохтыртӕ дӕр, зонадон кусджытӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕ дӕр иуылдӕр хъуамӕ исой дзӕбӕх мыздытӕ ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн. Дӕумӕ ме ргом цӕмӕ аздӕхтон, ӕртӕ мын мӕ ныхас къӕйныхыл ма банымайӕд, фӕлӕ сымах уӕддӕр гыццыл хистӕр стут ӕмӕ ӕрбиноныг стут, нӕ? Фӕлӕ ӕрыгӕттӕ куы рбацӕуынц наукӕмӕ, уӕд сӕ иуӕй кусын хъӕуы, иннӕмӕй бинонтӕ аразын ӕмӕ ма уыцы ӕрыгон бинонты дӕр дарын. Ӕмӕ уый дӕр сусӕг нӕу, цот куы фӕзынынц, уӕд хӕрдзтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ фӕрсын, ӕрыгон ӕрыгӕтты уыйбӕрц хъӕуы фӕндзай, сӕдӕ, ӕрды та цас зӕгъдзынӕ? Ӕрыгон специалисттӕн наукон кусӕджы мызд хъуамӕ цас уа? Разы дӕн, разы дӕн, уымӕн ӕмӕ Иу сӕдӕ? мах стӕм иуылдӕр всемирная экономика, зӕгъгӕ, баст иуылдӕр стӕм баст зӕххы экономикӕмӕ. Дуне цы экономикон уавӕртӕ ис уыдонимӕ? Мӕ гӕсгӕ дуне цы мыздытӕ ис, мах дӕр уыдонмӕ хъуамӕ ӕввахсдӕр уӕм. Хорз. Фӕндзай ӕви сӕдӕ? Фӕндзай йӕ тӕккӕ гыццылдӕр. Йӕ бынкъаддӕр загътон. Сӕдӕ хуыздӕр у. Ныр та ма мӕ цы мӕнӕ федтам, ӕрдӕбон цалынмӕ ныхас кодтам, уӕд мӕнӕ нӕ равдыстой, паддзахад цавӕр ӕххуыс кӕны наукӕйы кусджытӕн. Уым гранттӕ дӕр, стипендитӕ дӕр, премитӕ дӕр сарӕзтой сӕрмагонд фонд, наукон кусджытӕн чи ххуыс кӕны, ахӕм. Фӕлӕ дарддӕр ӕртӕккӕ иннӕ плазмӕтӕм куы ркӕсӕм, уӕд ӕм ноджы цымыдисагдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ис. Ӕмӕ ӕппӕты фыццаг ӕрыгӕтты бафарстой, цалынмӕ ай зилдух кӕнод, мӕ уал мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн. Ӕрыгӕтты куы бафарстой, ома наукӕйӕ пайда ис ӕви нӕ, уӕд уый дызӕрдыггаг нӕу. Ис. Фӕлӕ хъӕлӕстӕ куыддӕр адих сты. Чидӕртӕн, кӕмӕндӕрты йӕ бон дзуапп раттын нӕ уыди, фӕлӕ уӕддӕр, кӕй фарстой, уыдоны фылдӕр хай сты иузӕрдион. Пайда ис. Ис. Дыккагмӕ куы ркӕсӕм, уӕд ам мӕнмӕ цымыдисагдӕр фӕкасти. Куы сарӕзтой ӕрфарст, цавӕр кары адӕм кусынц ӕртӕккӕ наукӕйы, мах дӕр ыл гыццыл ӕрныхас кодтам, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ адих кодтой 39 азы онг, ӕмӕ уыдонӕй къаддӕр. Йе русы бӕрӕггӕнӕн цӕмӕ равзӕрстой, уый нӕ зонын. 38, 9 уырыссагау, 39. Ӕмӕ уыцы наукон кусджытӕй, ома ӕрыгӕттӕй наукӕмӕ чи цӕуы, уыдоны фылдӕр, уыдонмӕ фылдӕр цымыдис кӕсы ӕрзӕткъахӕн куыст. Уый, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕй хъӕздыгдӕр къабаз кӕй у, уый тыххӕй, нӕ? Газ, нефть ӕмӕ ӕндӕр гуырӕнтӕ. Дарддӕр дыккаг бынаты сты информацион технологитӕ ӕмӕ бастдзинад. Дарддӕр уымӕй дарддӕр цӕуынц административон куыст, базарад ӕмӕ афтӕ дарддӕр ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ахуырад, педагогикӕ. Фӕлӕ фыццаг дыууӕ цымыдисаг фӕкастысты. Сымахмӕ нӕ. Ӕмӕ мӕ ныхас цӕуыл у? Ныртӕккӕ бамбарӕн сӕ ис, нӕ? Ацы къабӕзты ис ӕппӕтӕй фылдӕр ӕхца, ӕппӕтӕй фылдӕр ӕфтиаг. Фӕлӕ, Алыбег, дӕ загъдау, ныртӕккӕ мах не ргом наукӕйы ӕппӕт къабӕзтӕм куы нӕ аздахӕм, уӕд ныр ӕрмӕст мӕнӕ ацы дыууӕйӕ цӕрын зын уыдзӕн. Нӕ фидӕн уӕд хорз нӕ уыдзӕнис. Ӕмӕ афтӕ хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ, нӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ, сымахмӕ гӕсгӕ, сымах бирӕ азты бакуыстат наукӕйы, цы саразын хъӕуы уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕй, цӕмӕй фӕсивӕд ноджы разӕнгарддӕрӕй цӕуой наукӕмӕ, уыимӕ иу-дыууӕмӕ нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй се ппӕтмӕ дӕр. Фӕсивӕды бирӕты фӕнды. архайын наукӕйы, фӕлӕ фылдӕр хатт куы бакӕсынц, уӕд капеччытӕ зисынц. Бирӕтӕ. Мӕ уый тыххӕй йӕ ныфс дӕр нӕ хӕссы. Райсом бонӕй цӕрын хъӕудзӕн, дӕ куыд загътай, бинонтӕ дын куы ацӕхӕссын хъӕудзӕн, сывӕллон куы скадӕй, уымӕн дӕр исты кӕнын хъӕуы. Йӕ къӕхтыл слӕууын кӕнын у. Мӕ уый тыххӕй фылдӕр. Ӕмӕ цӕуынц, мӕнӕ-иу раздӕр куыд дзырдтой, призвание, уарзта, уыцы куыст уарзы. Фӕлӕ нӕ ацӕудзӕн уыцы куыстмӕ. Фӕлӕ ацӕудзӕн хца фылдӕр кӕм исынц, уырдӕм. Мӕ уый раст нӕу. Мӕ Ома дзы удӕнцой нӕ исдзӕн, фӕлӕ пайда дӕр кӕм у? Пайдайы тыххӕй. Удӕнцой та дзы нӕ исдзӕн ис. Мӕ хъӕуы афтӕ скӕнын, мӕ удӕнцой дӕр нуа, мод пайда, мод уыцы куыст дӕр фылдӕр хатт, цалдӕр хатты фылдӕр хуыздӕр цӕуа алцыдӕр. Дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуа дӕ куыст, ӕмӕ цы пайда дӕр куы исай, уӕд уымӕй хуыздӕр цы ис. Алы куыст дӕр хорз у. Ӕз мӕ хатт зӕгъын, цыма алы куыст дӕр хорз у. Хуыйӕг дӕр хъӕуы, Алчидӕр хъӕуы. Дыууӕ лӕггол куыст дӕр хъӕуы, алы куыст дӕр хъуамӕ адӕймаг йӕ куыст уарза. Хцайы тыххӕй нӕ, фӕлӕ йӕ куыст уарза. Фӕлӕ уыцы куыст хъуамӕ хцайы фӕрӕзтӕ дзӕбӕх уой, цӕмӕй дзы исты иса. Уӕдӕ аргъ кӕной, уӕдӕ цыфӕнды куыстӕн дӕр. Наукӕ та ӕнӕ наукӕ разы, ӕнӕ наукӕ цард нӕй. Кӕддӕр та фыццӕгтӕ уыдыстӕм. Кӕддӕр уыдыстӕм. Ӕмӕ уӕд 1%, мӕнӕ рабон куыд кастыстӕм, уӕд 1% паддзахад не рвыста наукӕмӕ, фӕлӕ бирӕ фылдӕр. Диана, ӕрдӕбон ныхасгӕнгӕйӕ дӕр загътам, ома фӕсивӕдӕй наукӕмӕ чи рбацӕуы, уӕддӕр уыдоны фылдӕр хай кӕнӕ гуманитарон куыст кӕнынц, кӕнӕ та мӕнӕ информацион технологитимӕ. Дӕумӕ уымӕн кӕсын ӕхсарымӕ, уӕддӕр информацион технологитимӕ баст не ппӕт дӕр ӕй зонӕм. Диан, дӕумӕ та ахӕм фарста. Уый хорз у, гуманитарон циклмӕ дӕр сӕ цӕст кӕй дарынц, уый. Фӕлӕ кӕд миййаг скъоладзаутӕй скъоладзаутимӕ кусын рагагъоммӕ кӕнын райдайын хъӕуы, цӕмӕй канд историйы, филологийы, литературӕмӕ ма кӕсой, фӕлӕ бауарзын кӕнӕм скъоладзаутӕн хими, физикӕ, биологи, астрономи, иннӕтӕ дӕр. Дӕумӕ куыд кӕсы, цы саразын хъӕуы? Ну, алы конкурстӕ дӕр ис. Ахӕм конкурс ис «Ступень в науку», зӕгъгӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ ныффыссынц диссаджы ӕрмӕджытӕ. Мӕ мах уыцы конкурсты вӕййӕм жюри. Скъолатӕм-иу ацӕуӕм. Сӕхӕдӕг нӕ фӕдзурынц нӕм, ацӕуӕм ӕмӕ фенӕм уыцы диссаджы сывӕллӕтты, кӕцытӕй диссаджы ученыйтӕ рауайдзысты. Иртасӕгтӕ. Фӕлӕ фадӕттӕ фылдӕр куы уа, Фӕлӕ чи зоны, алчидӕр нӕ ацӕудзӕни уыцы фӕндагыл. Фадӕттӕ дӕр разные причины. Ӕмӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ паддзахад уыцы хъуыддаг нӕ кӕны. Нӕ сӕм кӕсы сывӕллӕттӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕ зӕгъӕм, мах агурӕм уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ. Ома фылдӕр дӕр ма куыд фылдӕр, иу-дӕс конкурсы саразынц. конкурс нӕ. Диана, зӕгъӕм, иу-ссӕдз азы размӕ, нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынмӕ ма цыбырӕй, иу-ссӕдз азы размӕ-иу ӕз скъоладзау куы уыдтӕн, мӕнӕй раздӕр дӕр ма хистӕр къласонтӕй сӕрӕндӕр чи уыди, наукӕмӕ чи арӕхсыд, уыдон-иу куыддӕр фӕхицӕн кодтой ӕмӕ-иу семӕ биноныгдӕрӕй куыстой. Ахуыргӕнджытӕ дӕр уӕдмӕ цавӕрдӕр центртӕ дӕр уыди. Ныр конкурстӕй дарддӕр хъуыддаг нӕ цӕуы. Разы дӕ мемӕ? Нӕ дӕн, нӕ дӕн разы демӕ, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ конкурстӕм сӕ ӕрмӕджытӕ куы цӕттӕ кӕнынц, уӕд семӕ тынг бакусынц. Фӕлӕ дарддӕр та куыд цӕуы сӕ куыст? Дарддӕр та мӕнӕ цы грамотӕтӕ райсынц, уыдон бацӕуынц мӕнӕ ЕГЭ-тӕ куы фӕдӕттынц, уӕд, уӕд уыцы грамотӕтӕ нымад сты балтыл. Мӕ сын тынг феххуыс кӕнынц. Ӕмӕ балты тыххӕй архайынц ӕви наукӕ уарзынц? Чи зоны, да, балты тыххӕй дӕр архайынц, фӕлӕ сӕм уыцы уарзондзинад иртасӕн куыстмӕ Бамбӕрстон дӕ, Ӕхсар, хӕрзцыбырӕй кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Ды нырма ӕрыгоныл нымадтӕ, ӕрыгон наукон кусӕг. Ӕмӕ йӕ зӕгъӕм, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр смондаг уой, дӕ хуызӕн суӕвӕмӕ, наукӕмӕ ӕмхиц уой, смондаг ма сӕ кӕн. Цӕмӕй хорз у ӕрыгонӕн наукӕйы кусын ӕмӕ архайын? Алкӕмӕн дӕр у иртасын, исты иртасын, исты базонын, уый алкӕмӕн дӕр ӕцӕгӕн цымыдисаг у. Адӕймаг исты куы базоны йӕхӕдӕг, уӕд йӕ зӕрдӕ фӕхъӕлдзӕгдӕр вӕййы. Мӕ ног исты куы саразы, уӕд бынтондӕр йӕ зӕрдӕ барухс вӕййы. Мӕнӕ куыд загътон, 10 азы размӕ ӕрбацыдтӕн институтмӕ ӕмӕ куы ӕрбацыдтӕн фыццаджы бонтӕй дӕр райдыдтам мӕнӕ нӕ горӕты сейсмологон картӕтӕ аразын, нӕ республикӕйы картӕтӕ. Ацыдтӕн идмӕ Гуырдзыстонмӕ уым ахуыр кодтам уыцы картӕтӕ аразын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ уый ахӕм куыст фӕцыди. Мӕ цы фӕсивӕд нӕм ӕрбацӕуынц, цы ӕрыгон адӕм, уыдонмӕ дӕр сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ерын зӕгъӕм, университеты и дӕр цӕттӕ кӕнынц Геофизиктӕ, Геофизикон кафедрӕ байгом имӕ уым дӕр цӕттӕ кӕнынц специалисттӕ мах. Ома, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕн ис, ӕмӕ адӕймаг йе вӕрӕн куы бахӕсса наукӕмӕ, уӕд ын ӕхсызгон у ӕмӕ ӕцӕгӕн ма зӕрдӕ дӕр кӕмдӕр хъыдзы кӕны. Бирӕтӕ фӕстӕмӕ нӕ ацӕуынц, баззайынц наукӕйы. Йӕ адӕм куы бамбарынц, уӕд нӕ. Емӕ уын мӕ цӕст уарзы, цӕмӕй уӕм Иосы цардбӕллондзинад, размӕ цӕуыны фӕндон ма асӕтта ӕмӕ сӕйрагдӕр та, цӕмӕй уӕ фылдӕр кӕстӕртӕ бафӕзмой ӕмӕ уӕ фӕндагыл ацӕуой. Сымахӕн та ма иу хатт бузныг ӕмӕ ӕппӕт уе мкусджытӕн, Цӕгат Ирыстоны наукон иртасӕн куыст чи кӕны, уыдонӕн ме мкусджыты номӕй зӕрдиагӕй арфӕтӕ кӕнын ӕмӕ уӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд. Бузныг. Ныр та дыууӕ минуты уыдзӕн реклама, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм не студийы. Нырма ныртӕккӕ чи рбадт телевизорты уӕлхъус, уыдонӕн ма иу хатт зӕгъӕм, уый изӕр хорз, эфиры программӕ «Изӕры рад» ӕмӕ уӕ нӕ программӕйы дыккаг хай базонгӕ кӕндзыстӕм ленк кӕныны къабазимӕ, афтӕ йӕ схонӕм. Уӕвгӕ, Ирыстоны минӕвӕртты кой куы кӕнӕм ӕмӕ ӕппӕты фыццаг кӕуыл ахъуыды кӕнӕм уыцы рӕстӕг, уӕд вӕййынц спортсментӕ. Раззагӕй спорты иуӕй-иу хуызты нӕ чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн ӕмбал нӕй. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы номхыгъды ленкгӕнджытӕ нӕй. Цӕуыннӕ, ууыл бӕстондӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Не студийы уазджытӕ та сты Беджызаты Ургон институты бассейны тренер ӕмӕ Реуазты Аслан, ӕнӕххӕстбарджын ӕхсӕнад «Наши дети» генералон директоры минӕвар. Алы боны гас нӕм цӕут. Изӕрты хорз. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ разныхасӕй дӕр бамбӕрстат, ныртӕккӕ цӕуыл ныхас кӕндзыстӕм, уый. Ӕмӕ ма иу хатт зӕгъдзынӕн, адӕймагӕн ӕхсызгон куыннӕ вӕййы спорты алы къабӕзты не мзӕххонтӕ хуыздӕрты хуыздӕр куы разынынц, уӕд. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Афтӕ уайы, ӕмӕ ленкгӕнджытӕ се хсӕн нӕй. Афтӕмӕй та ӕнӕахъуыдыгӕнгӕ нӕй ӕмӕ цӕст цӕуыл ӕрхӕцы ӕппӕты фыццаг. Алы ахуыргӕнӕндоны дӕр бассейнтӕ ис. Хи куыст чи кӕны, ома коммерцион, ахӕм спортивон, дзӕбӕхгӕнӕн, ирхӕфсӕн центртӕ дӕр фӕзыны, сӕ фылдӕр дӕр бассейнтӕ ис. Фӕлӕ цӕмӕй спортсмен схъомыл кӕнай, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллонимӕ кусын хъӕуы, нӕ? Эдуард, дӕуӕн куыд тренерон цы куыст, ӕвӕццӕгӕн, се ппӕтӕй хуыздӕр зонгӕ у. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ афтӕ куы зӕгъӕм, ӕмӕ сывӕллӕттӕн ахӕм секцитӕ нӕй, уӕд нӕ фӕрӕдийдзыстӕм. Ӕви рӕдийӕм? Бынтондӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй. Ис Хӕрзгыццыл. Хӕрзгыццыл фӕсивӕд дӕр йӕ гымыймӕ чи цӕуы, уыдоны зонын. О. Ӕмӕ райдайӕй цыппар азӕй, фондз азӕй бассейнмӕ цӕуӕн кӕмӕн и, уый дӕр дын зӕгъдзынӕн. Йӕ бассейн йӕхӕдӕг чи у, уый йӕ райдианы у метрмӕ 6 сантиметры. Мӕ цӕмӕй уырдӕм райдайа цӕуын сывӕллон, уый хъӕуы метрмӕ рдӕг цӕмӕй уа йӕ сӕр хъуамӕ доны уӕлейыл, цӕмӕй ма аныгъуыла. Мӕ уымӕ гӕсгӕ цыппар азы уже кӕуыл цӕуы, уый вӕййы уже метрмӕ ӕрдӕг ӕмӕ уже йын гӕнӕн ис, цӕмӕй цӕуа бассейнмӕ. Мӕнӕ ис ахӕм тренертӕ. Архайынц. Сӕрмагондӕй сывӕллӕттимӕ чи Сывӕллӕттимӕ кусынц, ӕртӕккӕ афтӕ уымӕ ерыстӕм дӕр цӕуынц. Дӕлӕ арӕх цӕуынц Есинтукимӕ. Фарон уыдысты Есинтукийы дӕр, Ставрополы дӕр, Хуссар Ирыстоны дӕр цалдӕр хатты уыдысты. Цӕмӕй зон, уый дын зӕгъдзынӕн. Мӕнӕн мӕ хӕрӕфырттӕ мӕ кӕстӕрты кӕстӕртӕ чи сты, уыдон уырдӕм цӕуынц. Иуыл дзы цӕуы 12 азы, иннӕуыл 14 азы. Ӕртыккаг ӕртыккаг дӕр райдыдта цӕуын, ууыл та ма афӕдз йеддӕмӕ нӕма цӕуы. Ма архайынц ӕмӕ Ома спорты ацы хуыз рӕзты фӕндагыл лӕууы? Ивы? Фӕлӕ Йе рдӕ ныхас куыд у, уый дын зӕгъын, цӕмӕй ацы фӕсивӕд фӕнда сӕ дарддӕр архайын, уый ууыл хъӕуы ерыстӕ. Цас фылдӕр уа ерыстӕ, уый бӕрц адӕм тырдзысты бассейнмӕ цӕуын ӕмӕ ӕвдисдзысты уым сӕхи. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгон адӕймагӕн йӕ уды цы и, хъуамӕ феной, хъуамӕ йӕхи равдиса, хъуамӕ размӕ цӕуа. Мӕнӕ ирӕттӕ размӕ чи рхъуыды кодта, уымӕн Ирыстоны преми дӕр раттин. Уымӕн ӕмӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр фӕсивӕд ис, уыдон фӕнды размӕ тырнын. Ӕрдӕбон загътай, ома, ӕппӕты сӕйрагдӕр хъуамӕ уой ерыстӕ. Ӕмӕ уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ ерыстӕ арӕх не сты? Не сты. Ӕмӕ Ирыстоны не сты, уымӕн ӕмӕ алы ерыс дӕр хъуамӕ хца уа. Мӕ хца та чи дӕтты? Ӕмӕ дӕ уд афӕрсон. Бонджын адӕм, мӕнӕ хъӕздыг адӕм кӕмӕ ис, уыдон. Ӕмӕ хъыгӕн ахӕмтӕ бирӕ не сты. Чи ӕрбацӕуа ма чи зӕгъа, давай мӕнӕ ратдзынӕн хца ӕмӕ скӕнут ерыс, ахӕмтӕ бирӕ нӕй. Ӕмӕ ер зӕгъӕм, ӕз ацы къабазы специалист нӕ дӕн, фӕлӕ уӕ афӕрсон уӕ дыууӕйы дӕр. Ер зӕгъӕм, не ппӕт куыд загътон, афтӕмӕй бассейнтӕ кӕнынц фылдӕр. Ӕмӕ бассейнты хсӕн алы, алы ран дӕр дзы командӕтӕ куы саразӕм, ӕмӕ уал йодоны хсӕн ерыстӕй райдайӕм. Раздӕр-иу куыд уыди, ны районты хсӕн ерыстӕ, стӕй горӕты хсӕн ерыстӕ, стӕй республикӕйы хсӕн ерыстӕ. Афтӕ саразӕн нӕй, уый зын у, ӕви мӕнӕ куыд загътай, афтӕмӕй чи бакуса, ууыл ӕхца чи радих кӕна, ахӕм адӕм хъӕуынц. Раздӕр-иу куыд уыди, уый дӕр схорз хъуыды кӕнын. Уӕд уыдис обществотӕ. Кӕд ӕй хъуыды кӕнон Спартак, Динамӕй, алы общество дӕр иу ракодта командӕ. Мӕ се хсӕн уыди ерыс. Мӕ уыди Ирыстоны ӕрмӕстдӕр иу бассейн, уӕлӕ Труд. Фӕлӕ уӕддӕр уӕлӕ водный станци уырдӕм нӕ скодтой мӕ уым ерыстӕ кодтам. Зӕгъӕм, мӕнӕ бассейнтӕ фылдӕримӕ фылдӕр йеддӕ ерыстӕ скӕнӕм, ис афтӕ дӕр зӕгъӕм. Фӕлӕ уый хъӕуы, цӕмӕй паддзахад сараза программӕ, нӕ? Хъуамӕ программӕ сараза. Мӕ сӕ фӕнда, цӕмӕй сӕ фӕсивӕд чи у, уыдон хъуамӕ зоной ленк кӕнын фыццагдӕр, базоной ленк кӕнын. Цӕмӕй донмӕ ма бацӕуой ӕмӕ ма аныгъуылой ӕмӕ Фыдбылыз ма рцӕуа, нӕ? Фыдбылыз ма рцӕуа. Аслан, дӕу дӕр афӕрсон. Ды дӕ ӕнӕкоммерцион ӕхсӕнад «Наши дети» архайӕг. Ӕмӕ иугӕр ныртӕккӕ сывӕллӕтты кой кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фыццаджыдӕр хъуыды кӕнут се нӕниздзинадыл. Ленк кӕнын та ӕнӕниздзинадӕн куыд пайда у, уый не ппӕт дӕр зонӕм. Куыд дӕм кӕсы, ныртӕккӕ низтӕ та бирӕ кӕнынц сывӕллӕтты хсӕн. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, ныртӕккӕ сывӕллӕттӕн фадат ис бассейнтӕм цӕуынӕн? Ленкӕны тыххӕй сывӕллӕттимӕ гыццыл ӕндӕрхуызон куыст цӕуы. Махӕн домӕнтӕ ӕндӕр сты, нӕ? Ӕндӕр домӕнтӕ дзы Мах кӕм архайӕм, уыцы донуаты ис дыууӕ донуаты, иу къаддӕртӕн, гыццыл дынджырдӕртӕн. Архайӕм ӕртӕмӕйдзыд сывӕллонӕй райдай ӕмӕ 12-аздзыдмӕ. Эр 12-аздзыдӕй уӕлдӕр фадӕттӕ нал и. Уый тыххӕй ма уыдонӕн уже хъӕуы бассейн дынджырдӕр, дынджырдӕр донуат, дынджырдӕр фадӕттӕ. Фӕндтӕ нӕм ис, фӕлӕ мӕнӕ Ӕмбал куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ нӕй, фӕрӕзтӕ нӕй. Нӕй. Ома алцыдӕр уомӕ цӕуы, нӕ? Фылдӕр хатт у, фылдӕр хатт у. Ер мах куы райдыдтам кусын, уӕд цӕй тыххӕй бамбарӕм уыцы куыстӕн йӕ растдӕр куыд цӕуы, уый тыххӕй уыдон сывӕллӕттӕ сты. Уӕлдайдӕр ма вӕййы ну, ӕрдзӕй рахӕсгӕ хъуагдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн. Фӕлӕ сывӕллон мах ныридӕр донимӕ иу стӕм ӕрдзӕй афтӕ у. Мӕ сывӕллӕттӕн сӕ зӕрдӕмӕ дӕр цавӕр куы райдыдтам архайын, уӕд Липецкӕй бадзырдтам ну, иронау не зонын, фӕлӕ уырыссагау гидрореабилитолог Ольга Гуляева. Одна из, именно уыцы наукӕйы мидӕг. Чи архайы ахӕм? О, чи архайы ахӕм. Уый ссыдис, уый ахуыр кодта махӕн тӕккӕ сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыдоны. Махӕн дӕр бирӕ цыдӕртӕ бацамыдта, кӕцытӕ мах зонгӕ дӕр нӕ кодтам. Хуыцауӕн бузныг, абоны бон сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй цӕуынц, ленк кӕнынц. Ӕрнӕг гыццыл дынджырдӕртӕ куы вӕййынц мӕ сӕ тыххӕй сӕ искӕдӕм ракӕнӕм, уый тыххӕй та нӕ фӕхъӕуы бацӕуын, искӕимӕ баныхас кӕнын. Курын, нӕ? Бацӕуын, искӕимӕ баныхас кӕнын, йе хца бафидын, ӕмӕ сӕ уже дынджырдӕр донуаты сӕ тыххӕй сӕхи аирхӕфсой, сӕ тыххӕй сӕхи Ӕмӕ йе зӕгъӕм, Аслан, Эдуард, йе зӕгъӕм, цӕмӕй ленк кӕныны спорты хуыз парахатдӕр кӕна, уымӕн дзӕвгар фылдӕр ӕхца хъӕуы иннӕтимӕ абаргӕйӕ. Ӕртӕккӕ уыцы хабарӕн дӕр ис уже дзуапп. Нӕ государство чи, уый ахӕм программӕ рауагъта, ӕмӕ спортмӕ чи цӕуы, секцитӕм чи цӕуы, ӕмӕ кӕм фидын хъӕуы, уым райсын хъӕуы кӕмдӕр гӕххӕтт, ӕмӕ цас фидын хъӕуы паддзахад дын уыйбӕрц фиддзысты. Фӕстӕмӕ дын де саздӕхдзӕн, ахӕм гӕнӕнтӕ дӕр. Мӕ адӕм нӕма зонынц, ӕвӕццӕгӕн. Зонгӕ дӕр ӕй нӕ кӕнынц. Стӕй ма дын иу хиндзинад схъӕр кӕндзынӕн, кӕцыдӕр, се ппӕтӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ кӕцыдӕр залты, Ерманы кассовый операг кӕй хонынц, чек кӕм райсай, ахӕм техникӕ нӕй. Ома комкоммӕ де хца бафстай ӕмӕ дын ницы гӕххӕтт раттынц. Йе рцӕмӕ гӕсгӕ афтӕ уайы, уый хицӕн ныхасы аккаг у, фӕлӕ ма дзы уый дӕр ис, ӕмӕ арӕх ахӕм залтӕ вӕййынц гыццыл асламдӕр. Ӕмӕ ӕз ахӕй дӕр асламдӕрмӕ ацӕудзынӕн. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ ныхас ма бузныг кӕй загътай, уый тыххӕй гыццыл ма ӕндӕрхуызон. Иуӕй-иутӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома хъӕбысхӕсты секци саразынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Нӕ? Уӕззау атлетикӕйы секци саразынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Ерма цавӕртӕ, се ппӕт не рхъуыды кӕндзынӕн. Фӕлӕ ленк кӕнынӕн уым фӕрӕзтӕ хъӕуы. Бассейн саразын, дон сыгъдӕггӕнӕнтӕ, хинайӕнтӕ, бирӕ-бирӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ кӕд, мыййаг, сывӕллӕттӕ цӕуынц ӕнцондӕр ӕмӕ сын асламдӕр кӕм у, уырдӕм. Куыд дӕм кӕсы, Аслан? Бинонтӕн сӕ фӕрӕз куы нӕ уа, сӕ дзыпп куы нӕ амона. Фӕлӕ нӕ кӕд фӕнды, цӕмӕй не хсӕн ленкгӕнджытӕ уа? Ӕз ӕй гыццыл ӕндӕрхуызон зӕгъдзынӕн, цӕуын хъӕуы уырдӕм, раст дӕ кӕм ахуыр кӕной. Фӕрӕзты тыххӕй дӕр дын зӕгъдзынӕн, Жаннӕ. Абоны бон раст загътай, хъӕбысхӕсты ерысы атлетикӕ, футбол, фӕлӕ именно, о, фӕлӕ доны ерысты Бирӕ хӕрдзтӕ йын нӕ хъӕуы, нӕ тренировкӕтӕ? Доны ерыстӕн хъӕуы тынг бирӕ хӕрдзтӕ, уый тыххӕй мӕ домӕнтӕ тынг стыр сты. Тынг бирӕ домӕнтӕ йын и, кӕцытӕн хъуамӕ уый уа Сампины домӕнтӕ. О, ӕртӕккӕнӕн сӕ уыдон дӕр равдисдзысты. Дон ивынмӕ, раст ӕй загътай. Раззагӕй ацы программӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд нӕ фӕндыди бассейнтӕ кӕм ис, уыцы спортивон ӕмӕ иннӕ дзӕбӕхгӕнӕн центртӕй ӕрбакӕнын минӕвӕртты. Алкӕмӕй дӕр фӕйнӕ. Фӕлӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ бон ӕрбацӕуын нӕ баци, уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ дзуапдӕттӕг сымах уыдзыстут. Ӕндӕр ахӕйдӕр фарстатӕ бирӕ, нӕ? Бассейнты се ппӕты дӕр, паддзахадон уагдӕтты дӕр, стӕй йӕхи куыст чи кӕны, уыдон дӕр. Домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц? Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй санитарон гиги ӕмӕ сыгъдӕгдзинады домӕнтӕ дӕр аивтой, уыдон куыд сты фарон, фарон ӕндӕр аз. Цавӕр фӕзуӕттӕ хъуамӕ уа, цал сывӕллоны хъуамӕ уа уыцы иу рӕстӕг тренировкӕты? Домӕнтӕ бирӕ, дзуапдӕттӕг нӕй. Ӕмӕ ме мкусӕг абӕрӕг кодта фитнес-центртӕй иу ӕмӕ цы раиртӕста, цы сбӕрӕг кодта, сӕ куыстимӕ куыд базонгӕ, уый ма базонгӕ кӕндзыстӕм мах дӕр мӕм бакӕсӕм. Ацы адӕймаг нӕдӕр кӕсын зоны, нӕдӕр ленк кӕнын. Ахӕм ӕмбисонд фӕзынд рагзаманты-иу Грецийы. Афтӕ дзырдтой, сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕймаг схонӕн кӕй нӕй, уыдоны тыххӕй. Суанг ма уӕддӕр адӕм ӕмбӕрстой ленк кӕнын ӕнӕниздзинадӕн цас пайда у, уый. Нӕ республикӕйы дӕр адӕймагӕн йӕ бон ленк кӕнын кӕм у, ахӕмтӕ бирӕ центртӕ ис. Фӕлӕ дзы алкӕм хъӕугӕ уавӕртӕ ис. Цӕмӕй ацы фарстӕн дзуапп райсӕм, уый тыххӕй арӕзтам Дзӕуджыхъӕуы фитнес-центртӕм. Ӕргомӕй йӕ зӕгъӕм, бирӕтӕ нын не сразы сты нӕдӕр аныхас кӕнынмӕ, нӕдӕр нӕ мидӕмӕ бауагътой. Цӕуыннӕ цымӕ? В нашем бассейне есть условия. Мах бассейны сывӕллӕттӕн ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр ис, цӕмӕй ленк кӕныныл ӕнӕкъуылымпыйӕ ахуыр кӕной, уымӕн. Ис нӕм хи ныннайӕн, хамам, дзаумӕтты раивынӕн бынат, дыууӕ бассейны, иу дзы у стыр, хистӕртӕн, иннӕ та гыццыл сывӕллӕттӕн. Кусынц дзы дыууӕ тренеры. Ахуыртӕ вӕййынц куыд боныгон, афтӕ изӕры дӕр. Тренертӕм ис хъӕугӕ квалификаци. Афӕдз иу хатт иууылдӕр ацӕуынц профессионалон зонындзинӕдтӕ уӕлдӕр кӕныны курсытӕм. Татьянӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй сӕм цӕуынц цыппар азы ӕмӕ фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Фӕлӕ нӕ рӕстӕджы ленк кӕнын сӕ бон у хӕрз гыццыл сывӕллӕттӕн дӕр. Инструктортӕ уал гыццыл сабиты доныл сахуыр кӕнынц, цӕмӕй дзы ма тӕрсой, уый тыххӕй. Куыд фӕстӕдӕр сын рабӕрӕг кӕнынц сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад. Ленк кӕныны фӕрцы сӕ ӕнӕниздзинад фӕфидардӕр вӕййы. Бассейны сывӕллӕттӕ сӕхи дзӕбӕх ӕнкъарынц. маленьком бассейне у нас Гыццыл бассейнмӕ цӕуынц цыппар азӕй ӕхсӕз азмӕ кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕ. Къорды вӕййы ӕхсӕз, аст сывӕллоны. Фӕлӕ ма нӕм вӕййы алы сывӕллонимӕ хицӕн ахуыртӕ дӕр. Уырдӕм цӕуынц гыццыл сабитӕ. Хъыгагӕн нӕм ӕртӕаздзыд сабитӕн группӕ нырма нӕй. Уӕдӕ хистӕр кары адӕм дӕр арӕх фӕхъуыды кӕнынц, сӕ рӕстӕг пайдаимӕ кӕм арвитой, ууыл. Ӕмӕ сын ацы хъуыддаджы баххуыс кӕны центр. Ам сӕ ахуыр кӕнынц ленк кӕныны сусӕгдзинӕдтыл. Большой бассейн. Стыр бассейнмӕ цӕуынц, авд азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Къуырийы дӕргъы дзы ӕртӕ хатты вӕййы къордӕн ахуыртӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, гыццыл бассейнимӕ абаргӕйӕ йӕ температурӕ дӕр у ныллӕгдӕр. Кӕд гыццылӕн 32 градусы у, уӕд стыр бассейны температурӕ та дыууын аст градусы вӕййы. Алцыдӕр у санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ конд. Татьянӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма бирӕ спортсментӕ бассейнмӕ цӕуынц алы бон дӕр. Иу сахат фӕленк кӕнынц. Инструктор урок райдайы раст куыд улӕфын хъӕуы, ахӕм спортивон фӕлтӕрӕнтӕй. Ӕнӕниздзинадӕн тынг пайда сты. Афтӕ зӕгъынц дохтыртӕ иууылдӕр. Карджын адӕмӕн та ленк кӕнын уӕлдай пайда у. Ӕлборты Алиса, Алена Чепкова, Денис Ладик сӕрмагондӕй изӕррадӕн. Уже нал цӕуын. Цалынмӕ сюжет цыди, уӕдмӕ мах ӕхсӕн дӕр зӕрдиаг ӕмӕ цымыдисаг ныхас рауади. Ӕмӕ ма цы бафиппайдтам? Йе рмӕнӕ специалист куыд дзырдта, уый ныхӕстӕм гӕсгӕ дӕр ма хатдзӕг цавӕр скӕнӕн ис. Бассейнтӕ вӕййынц алыхуызон, нӕ? Чи хуымӕтӕг ленк кӕнынӕн, спортивон, сывӕллӕттӕн, хъазӕн, дзӕбӕхгӕнӕн ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ахуырадон чи у, ахӕм дӕр ма дзы ис. Йер зӕгъӕм, нӕ бассейнтыл куы афӕлгӕсӕм, Эдуард, ды хуыздӕр зоныс уыдоны, фылдӕр цавӕртӕ сты? Дзӕбӕхгӕнӕн, ахуырадон? Йер институтты чи, уыдон спортивон сты. Цӕмӕ сты, уым хъуамӕ ерысты цӕуа. Мӕ афтӕ у, мӕ сельхозы у дӕсмӕ дыууиссӕдз метры йӕ дӕргъ. Университеты стӕй махмӕ ГМИ та у фондзмӕ ссӕдз метры йеддӕмӕ нӕу. Ӕмӕ йӕ райдиан гӕпп кӕм кӕнынц, эдӕй тумбочке, уым дыууӕ метрмӕ рдӕг у. Йӕ кӕронӕй та метрмӕ 20 сантиметры йеддӕмӕ нӕу. Йе иннӕ рӕтты чи у, мӕнӕ кифи кӕм сты, уым та у ӕрмӕстдӕр метрмӕ 60 сантиметры ӕндӕр нӕу. Мӕ уый уым ленк дӕр калдз дӕр кӕ все, ам та спортивон сты мӕ ерыстӕн. Ома уайы афтӕ, ӕмӕ нӕм ӕрмӕстдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ цы бассейнтӕ ис, уый Хӕххон аграрон университет, Металлургон институт ӕмӕ Ирыстоны паддзахадон университет. Ӕрмӕстдӕр уым ис бассейнтӕ. Ӕмӕ иугӕр спортивон сты, уӕд уӕхи хсӕн ерыстӕ вӕййы? Хъыгагӕн, фӕстаг цыппар азы мидӕг нӕ уыди, фӕлӕ уый размӕ уыди универсиадӕтӕ, спартакиадӕтӕ уыдис мӕ уыцы спартакиадӕйы иу программӕ уыди ленк кӕнын. Уымӕй дарддӕр ерыстӕ ацыдысты республикӕйы сбӕрӕг кодтам хуыздӕртӕ. Ер дарддӕр та? Ер дарддӕр ахӕм ерыстӕ никуыдӕм цӕуынц. Мӕ уый тыххӕй нӕм нӕй, нӕ нӕм мастер Ӕхца нӕм нӕй, нӕ? Цӕмӕй ацӕуа искуыдӕм, уый тыххӕй хъӕуы хца. Ӕмӕ ма иу фарст, Аслӕнбег, цыбырӕй кӕд гӕнӕн ис? Ӕрдӕбонӕй специалист дӕр загъта, мӕнӕн дӕр мӕ фыццаг фарста уый вӕййы. Иугӕр фӕзындысты бассейнтӕ, уӕд тренерты та кӕм ссарӕм? О, сымах кӕцӕйдӕр ӕрбахуыдтат ӕмӕ цалдӕр адӕймаджы сахуыр кодта. Фӕлӕ уал бассейны кӕм фӕзынди, уым, ӕвӕццӕгӕн, тренертӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Ӕмӕ кӕм сахуыр кодтой, кӕцӕй ӕрбацыдысты, чи сӕ ахуыр кодта, цавӕр гӕххӕттытӕ сӕм ис, уыцы фарстатӕн мӕ бӕргӕ фӕндыди дзуапп базонын, фӕлӕ сӕ ничи ӕрбацыди ӕмӕ уӕ фӕрсын, сымахмӕ гӕсгӕ, тренертӕ кӕм цӕттӕ кӕнӕм ӕмӕ кӕм ссарӕм уыйбӕрц хъӕугӕ специалисттӕ? Ахсджиаг фарста уый, Жаннӕ. Фӕлӕ ӕз ӕй афтӕ ӕмбарын, нӕ хицауадимӕ, стӕй мӕнӕ доны ерыстыл уже кусын куы райдайӕм, хӕлиу куы кӕной ӕмӕ фылдӕр куы кӕной, уӕд уымӕ гӕсгӕ агурдзыстӕм, йе ахуыр кӕнынмӕ ӕрвитын хъӕудзӕнис, йе ардӕм ӕрбафысым кӕнӕн адӕмӕн сахуыр кӕндзысты ам дӕр, искӕй ӕрбахонын, бадзурын дӕр. Уырыссагау куыд фӕдзурынц, просто рождает предложение. Уже куы архайӕм, мӕ нӕ хицауадимӕ мӕнӕ Эдуард куыд загъта, абоны бон уыдон цы цӕстӕй кӕсынц доны ерыстӕм, уыцы цӕстӕй йӕм дарддӕр кӕсой мӕ хӕлиу кӕной, мӕ уӕд уже архайдзӕни адӕймагмӕ цы ахуыр кӕндзыстӕм. Махӕй дӕр цы хъӕуа кӕнын, уый кӕндзыстӕм. Фадӕттӕ дӕр нӕм ис, Фӕндгӕ дӕр ма нӕ кӕны ноджы дарддӕр фылдӕр, кӕд нӕ къухы бафта Хуыцауы фӕндӕй, уӕд архайдзыстӕм мах дарддӕр дӕр. Ома, зӕгъӕн ис, ӕмӕ республикӕйы бон у чемпионтӕ схъомыл кӕнын спорты ацы хуызы. Ирон адӕймагӕн ӕнӕ чемпион уӕвгӕ нӕй. Мах нӕй. Фӕлӕ нӕм нырма нӕма сты ленк кӕнынӕй. Жанр цӕмӕ зӕгъын, ирӕтты размӕ, зӕгъгӕ, уый дзӕгъӕлы не рхъуыды кодтой. Уый ӕмбарын, фӕлӕ нӕ чемпионтӕ кӕм сты? Алы сывӕллон дӕр фӕнды, цӕмӕй фескъуыха искуы. Спорты та зоныс ӕй, алы ран дӕр сӕ фӕнды. Ӕмӕ йыр зӕгъӕм, ӕрдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, паддзахады рдыгӕй ӕргом здӕхт куы нӕ цӕуа, уӕд размӕ нӕ ацӕудзыстӕм. Нӕ цалфӕнды бассейны нӕм куы уа. Паддзахадӕй бирӕ тренертӕ, доны спорты хуызтимӕ чи архайы, бассейнты чи кусы, тренертӕй чи кусы, уӕ бон у, ӕви кӕд мыййаг бакодтат, исты гӕххӕтт бацӕттӕ кӕнын? Кӕм фӕнысан кодтат, хъӕуы йой-йой-йой, афтӕ мӕ афтӕ. Исчи уӕ фарсмӕ рбалӕууыди ӕви нырма ничи бакуыста уыцы хъуыддагыл? Уыцы хъуыддагыл мах кусӕм алхатт дӕр. Ермӕ ныртӕккӕ нӕ тренертӕ чи нӕм кусы, тренеры-преподаватель, фарон университеты курсы повышение кӕй хонынц, уыдон иууылдӕр уыдысты. Мӕ уыцы программӕйы уыдис ленк кӕнын дӕр. Бирӕтӕ, иу 15 адӕймаджы сахуыр кодтой уыцы хабӕрттӕ. Мӕ сӕ бон у кусын тренертӕ мӕнӕ раздӕр цӕмӕй сахуыр кӕной ленк кӕнын, уыйбӕрц сӕ бон у кусын. Ер дарддӕр тренертӕ, дарддӕр нӕм ис тренер дӕр. Ер сборныйы командӕ чи у ГМИ, уымӕн йӕхицӕн ис Дукойты Юлия Таймураз, йӕхӕдӕг мастер спорта у. Мӕнӕм ис тренер. Хорз тренер у. Уавӕр аивынӕн цы саразын хъӕуы? Уымӕн хъӕуы, цӕмӕй паддзахад раздӕхса. Ӕмӕ сымах исты бакодтат, цӕмӕй паддзахад йе ргом аздаха? Ну, махӕн куыд у нӕ бон йе рдзурӕн нӕхимӕ. Йе дарддӕр хицӕуттӕ чи сты, уыдон дарддӕр хъуамӕ хӕццӕ кӕной ӕмӕ дзурой уӕлдӕр чи хицӕуттӕ, уыдонӕн. Аслӕнбег, иугӕр афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ горӕты, районты кой нӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ уым стӕм хатт ӕмбӕлынц, горӕты арӕхдӕр сты. Иугӕр бассейнтӕ бирӕ сты, уӕд ды сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ цӕст дарыс. Куыд дӕм кӕсы, се ппӕт дӕр дзуапп дӕттынц домӕнтӕм гӕсгӕ? Сыгъдӕгдзинады санпин кӕй хонынц, уый сӕ дӕргъ, уӕрх цас арф сты? Ӕз зонын, мӕ бон ницы у зӕгъын иннӕты тыххӕй. Махмӕ рбацӕуынц, кӕсынц. Ипа Сампин у, хӕмӕ дзы домӕнтӕ тынг стыр домӕнтӕ. Уӕлдайдӕр мӕнӕ сывӕллӕттимӕ тынг стыр домӕнтӕ дзы ис. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, махырдыгӕй дзы цыдӕриддӕр нӕ агуырдтой, цыдӕриддӕр домӕнтӕ нывӕрдтой, уыдон скодтам ӕмӕ сывӕллӕттӕ архайынц фылдӕр раст зӕгъыс, се нӕниздзинады тыххӕй. Уый тыххӕй ӕмӕ ну, йӕ ныййарӕг куы рбакӕны йӕ сывӕллон, уӕд ӕй бабар кӕны, фыццаджыдӕр кӕсы, чи архайы йӕ сывӕллонимӕ, кӕцы ран и, бакӕнӕм сӕ, фенын сын кӕнӕм. Мӕнӕ ам адон архайдзысты, мӕнӕ ам гыццылтӕ ленк кӕндзысты, ам гыццыл дынджырдӕртӕ ленк кӕндзысты. Уымӕй фӕстӕмӕ ма семӕ ныхас дӕр кӕнынц. Афтид ленк нӕ, фӕлӕ ма дзырдӕй дӕр дзырдӕй дӕр сӕ ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрдзыхъӕдӕй вӕййы хъуагдзинӕдтимӕ. Табуафси, уыдон, уыдонӕн дон фӕдзурынц мадӕхсырау, удӕнцой. Ма стӕй бирӕ цыдӕр низтӕ афтиддӕр мӕнӕ ленк кӕнын дзӕбӕх кӕнынц. Бирӕ Гыццылтӕ дӕр, стыртӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр. Махӕн, хъыгагӕн, нӕ республикӕйы мӕнӕ Эдуард куыд загъта, дынджырдӕртӕн фадӕттӕ ис, фӕлӕ гыццылӕй куы нӕ райдайа архайын сывӕллонимӕ, уыдонӕн нӕй фадӕттӕ. Мӕ ныхас дӕр иумӕ куы райдыдтам. Уыдонӕн нӕй фадӕттӕ. Ис хӕдзарон бассейнтӕ, алчидӕр хӕдзӕртты йедты, фӕлӕ уыдон куыд архайынц, уымӕ гӕсгӕ ӕз нӕ зонын. Махмӕ цы адӕймаг ӕрцыдис Липецкӕй, уый у тынг стыр специалист уыцы хъуыддаджы. Стыр тынг бирӕ цыдӕртӕ нын радзырдта, кӕцытӕ мах нӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдтам. Хуыцауӕн бузныг, сахуыр кодта. Сымахмӕ лӕвар у ленк кӕнын бассейны? Нӕ, мӕй мидӕг бафидынц мӕй. Мӕйӕн, ӕнӕхъӕн мӕйӕн. Мӕйӕн ма афтид, афтид ленк нӕ кӕнынц, уымӕ ахуыр дӕр кӕнынц. Доны хи куыд дарын хъӕуы? Доны дӕхи куыд дарай. Ленктӕн, кӕм ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ бацӕуынц афтидтӕ сывӕллӕтты бакӕнынц ленк кӕнынмӕ. Эдуард, сымахмӕ лӕвар у? Нӕу лӕвар, хъыгагӕн. Нӕу. Ӕмӕ та ногӕй цӕмӕй райдыдтам уый? Йе студенттӕ чи сты, уыдон лӕварӕй архайынц, уымӕн ӕмӕ занятитӕ куы вӕййы, уӕд дзы вӕййы къуыри дыууӕ хатты цӕуынц. Ӕмӕ цӕуынц чи? Йе специалист чи у, уый сӕмбырд кӕны иннӕ группӕтӕй кӕй фӕнды ленк кӕнын, уыдон. Уымӕн ӕмӕ уыйбӕрц нӕй бацӕуӕн. Вӕййы 200 адӕймаджы ӕрбацӕуы иу къорд, иу занятитӕм куы ӕрбацӕуынц, уӕд. Мӕ се ппӕт дӕр ленк нӕ кӕндзысты. Мӕ дзы вӕййы иу дӕсмӕ ссӕдз адӕймаджы, дыууиссӕдз адӕймаджы. Йе рбасейн чи у, уый йӕхӕдӕг фондз фӕндаг йеддӕмӕ дзы нӕй. Ма алы фӕндаг дӕр нормӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕхсӕз адӕймаг уа. Уый дӕсмӕ ссӕдз адӕймаджы. Фӕлӕ уый дӕр тӕккӕ заманы зоныс мӕн ацы коронавирус. Уый уже йе рдӕг 15 адӕймаджы дӕр дзы фылдӕр нӕй гӕнӕн. Ӕмӕ ууыл архайынц. Уыдон чи рбацӕуы, уыдон фӕлен кӕнын сахаты бӕрц. Стӕй та уыд иннӕтӕ ӕрбацӕуынц, стӕй та уыд иннӕтӕ ӕмӕ уыдон ахуыр кӕнынц. Фӕлӕ Ома, кӕй фӕнды архайын, уыдон бирӕ сты, фӕлӕ сын фадат нӕй, нӕ? Ӕртӕ сахаты фӕстӕ та уже кӕстӕртӕ ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ иугӕр ныртӕккӕ нӕ ныхасы рӕстӕг ӕрцыдыстӕм ахӕм хатдзӕгтӕ, ома фадӕттӕ дӕр ис, ома гӕнӕнтӕ ис, фадӕттӕ нӕй, нӕ? Уымӕн ӕмӕ се ппӕты къух нӕ амоны. Тренертӕй дӕр уӕд цух не стӕм ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд сӕ ссарӕн ис. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр хицауады ӕргом раздахын ацы фарстамӕ. Ӕмӕ та, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас цӕмӕй райдыдтам, фӕстӕмӕ уымӕ раздӕхдзыстӕм. Спорты алы хуызы дӕр Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ сӕ сызгъӕрин фӕд ныууагътой. Сӕ сызгъӕрин майдантӕ нын сты дӕнцӕгӕн ӕмӕ сӕрыстырдзинады хос. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ленк кӕныны спорты хуызы дӕр фӕзыной чемпионтӕ. Республикӕйы, Цӕгат Кавказы, Уӕрӕсейы, дунейы чи зоны, олимпаг хъӕзтыты дӕр. Ӕмӕ иугӕр ис, йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисы спорты уыцы хуызыл, ахӕм адӕм, иугӕр ис фӕсивӕд, кӕй фӕнды архайын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хорз уаид, ацы фарстамӕ йӕ цӕст чи дары ӕмӕ кӕй бӕрны ис, уыдон ӕм бӕстондӕр куы ркӕсиккой, уый. Ӕз та уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.